Anŭn mông anai kâo lŏm abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anih tơčĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Laih dơ̆ng thâo hmâo pran jua hmâo tơlơi pơmĭn, laih dơ̆ng abih bang bruă hăng tơlơi pran jua gum gôp. Pă lĕ lŏn kơnuk kơna. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu trŭn. Pă lŏn ala ta pô, ta pô phŭn pơ lŏn anai. Jing ta ta hmâo lŏn ôh. Lŏn kơnuk kơna ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai brơi tơlơi pơmĭn, brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo pran jua thâo hluh, thâo ƀuh, anai abih bang bruă tơ ih. Ƀuh kah ih thâo hluh kah ih thâo pơkơdơ̆ng. Hăng phung roh mă lŏn ala tơ ih, ayŏng adơi. Tui mơi dŏ anih ataih anai lĕ mơi tlaih laih. Mơ̆ng anih ƀing phung roh. Samơ̆ mơi dŏ ruă kơ pran jua lŏn ala ta ană ƀiă čô čĕ ta anai ƀu hmâo lŏn ngă ôh. Đa lŏn djơ̆ lŏn kơphê đa. Đa lŏn djơ̆ pla kơtor, đa lŏn djơ̆ pla tak. Lu tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi mơi hmâo tơlơi rơngot lu pơmă. Jing mă mơ̆ng lơ 27 truh lơ 28. Hmâo tơlơi ur krao, Yuan pia liên tiếp tăm yơh. Kiăng kơnuk ƀing Yuan brơi kơ lĕ lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Anŭn blung hlâo ih thâo ñu plư lŏn kơ ană ƀôn sang tơ̆ng kơ̆t ñu ngă. Lŏn ih jah bơhiao laih, ih pla kơphê, pla tiu, ih đa pla boh kơñul, ih đa, Yuan pia hạt điều anŭn. Ih pla abih hiư̆m pă, kơ ñu kiăng mă hmâo lŏn ih anŭn hiư̆m pă ñu ngă. Ñu pia pơčeh kơyâo ñu mĕt wa. Brơi ih ƀuh. Ñu kram mơneč. Pơčeh kơyâo kơ̆t ñu lĕ cây keo. Laih cao su ñu, ñu pia ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu pia mă blung. Ñu pia mă blung ñu tuh cao su čơ̆ ñu lĕ anai lŏn ih čang čê ih ngă anai, kơphê ih ngă mơ̆. Ƀôdah kơtor ih ngă mơ̆ ih pla ñu lĕ. Ih pla rai kơ kơyâo keo anai jai. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng mă lŏn ih anŭn. Mơneč kơ ƀing phung roh anai. Anŭn anai tơdah ih lu kơ ƀuh kơ ană ƀôn sang ta anai ñu nao mơthưr kơ ƀôn pô ta lĕ ñu iâu khua plơi. Yuan pia thôn trưởng anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hmư̆ tăm khua plơi anŭn lĕ čơ̆, ră anai hiam yơh ƀing kơnuk kơna thâo djru ñu lĕ. Ƀu djơ̆ tăm čĭ mơ̆n lĕ ƀu djơ̆ kơnuk kơna ñu pô ôh, kơnuk kơna lĕ ñu atŏ ataih đôč. Ñu brơi kơ vốn mơ̆ng Trung Quốc laih dơ̆ng tơ̆ng tơ ñu. Gum gôp prăk ñu blơi anŭn, ñu iâu anŭn, cây keo anŭn, pơčeh cây keo anŭn. Giống cây keo. Đa cao su đa, tơi hluai. Ñu brơi. Ñu ih pla anai kah ñu lĕ ih hlơi hmâo, ta lĕ lŏn 1 héc, pla 1 héc mơ̆ ñu lĕ. Hlơi hmâo 6 sào pla 6 sào mơ̆, laih prăk. Lĕ ih či phŭn, phân, mơi brơi, phân mơi brơi, prăk blan mơi brơi mơ̆ ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh tơlơi anai ta lĕ mơneč kơ ñu. Lăm 1 sào tơm, tui kâo dŏ gah anih xã Ia Kar, Dak Lak, laih dơ̆ng truh kâo dŏ ƀôn Yao, ƀôn Hô. Kâo dŏ kâo ƀuh ñu plư kơ lŏn ană Jrai pê ta gah dih anŭn. Laih tơlơi anai, phung đê. Ñu nao thôn trưởng pia prăk tơlŏ, tăm yơh, ñu lĕ djru kơ anŭn hlơi hmâo lŏn anai, mă ñăn prăk yơh. Čih, čih, čih kơ hộ gia đình. Đa hlơi hmâo 1 héc lĕ čih 1 héc, hlơi hmâo 6 sào čih 6 sào, hlơi hmâo 1 sào čih 1 sào mơ̆n. Anai ñăn pơčeh ñăn yơh. Pla anŭn, pơčeh kơyâo ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng blung 1 thŭn ih thâo ih tơpla kơtor ih pla tak ih. 2 thŭn, 3 thŭn ih thâo pla mă kơyâo anai ñu dlông yơh. Mơ̆ng ñu dlông hiư̆m ngă. Mơ̆ng ñu dlông ñu lĕ anai. Ih čik yơh. Pơdah ih ƀu čik pơ kơyâo anŭn dlông laih. Ih čik kơ prăk, lăm 1 sào mơi tĭng kơ ih lĕ ñu lĕ 300. 1 sào. Ih ƀuh yơh. 300 1 sào. Lăm mơ̆ng anŭn lăm hmâo 1 héc. Mơi 3 triệu yơh. Hŏk yơh. Đa anai ñăn tui pla tui tăm ih đa. Tơ ƀrư̆ krao kơyâo dlông. Dah kơyâo cao su anŭn, kơ ñu iâu cao su anŭn, ană Jrai pê anŭn ñu lĕ ƀu thâo kâo ôh ñu lĕ, ƀuh yơh, ƀu hmâo học thức ôh ñu lĕ. Kiăm anŭn anai lĕ kơyâo nhà nước yơh ñu lĕ. Ƀu brơi kơ ană Jrai pê kâo, kâo plih mơnuih Yuan ñu. Ih lăng ñu ngă mơneč. Pơ mơ̆ng plih mơnuih Yuan ta pơ lŏn ta anŭn hiư̆m pă ñu ngă. Lŏn ñu lĕ kơyâo ñu prŏng ñu lĕ lŏn ñu yơh. Ƀu djơ̆ lŏn kơ ană ƀôn sang ta lah. Tơlơi anai ñu ngă hơdră ih ƀuh yơh. Anŭn ñu mơ̆ng anŭn ană plơi pla ta ƀu thâo ngă ôh. Ih nao pơ xã ñu mơ̆. Nao pơ huyện hĭ ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh hĭ ñu mơ̆n. Tĭ nao. Ih ƀu thâo nao ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Ih anai trôm kyâo, kyâo kơsu, kyâo keo ñu anai hiư̆m pă, ih trôm, ñu lĕ phă, ñu lĕ. Tài sản của nhà nước, ñu krư̆ ih. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Laih ƀuh, abih bang hơdră kơ ñu mơneč kơ ñu ngă. Anŭn hơnai kâo ƀuh ană ƀôn sang kring kơ Dak Lak anŭn hơpran sia kâo ƀuh ur hao hao anŭn mơak yơh. Jing hmâo tơlơi tui dah dah. Ƀing ih hơpran. Hơnai ñu ka ƀu ngă ih ôh mĕt wa, anŭn ayŏng adơi ah. Tơ ih glaĭ pơ sang. Ñu ĕp ƀơi ñu iâu ču mơ̆ anŭn, akŏ pơphŭn thưr iâu, pơƀut, kiăng nao ur krao rơkâo lŏn anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă mơ̆ čô, mơ̆ čô, mơ̆ng anŭn điều tra, mơ̆ng anŭn čăm piêng tơ ih. Anŭn yơh abih bang bruă gih ngă anŭn, gih khŏm hmâo jơlan hlâo mĕt wa ayŏng adơi ah. Mơi ƀu djơ̆ mơi ƀu brơi gih ngă, gih ngă anŭn sa tơlơi hiam, samơ̆ hiư̆m pă gih ngă lĕ kiăng hmâo tơlơi hơdip tơ ih pô. Ñu lăng pô ƀai hmâo pran jua ur, pô ƀai thâo mthưr kơ ană ƀôn sang kiăng tui, pô anŭn ñu či mă yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơneč, yua anŭn lu mơneč pơmă. Pơdah tlê ih hrŏng, tui gah anih, tui kiao, tui hăng tơlơi anŭn. Anih čreo, lĕ ñu pla tiu, pla kơphê, ñu pla kơ anŭn, cao su ƀu dưi, ñu pla kơ ƀing đan ñu lĕ. Kơ ƀing đan ñu blơi. Tui gah mơi dih anŭn gah čư̆ trol, čư̆ rơmô trol, gah čư̆ teo, čư̆ đuan, ih ƀuh yơh. Kring gah mơi dih. Lŏn prŏng mơ̆n anŭn. Ñu kiăng mă lŏn Jrai ƀu dưi ôh ñu ngă, hiư̆m pă, ñu pia nao pơjeh anai yơh. Ñu ih pla pơjeh anai ñu lĕ. Hmâo prăk ih tañ, ñu lĕ ƀơ̆ng prăk nanao yơh. Lăm măt 5, măt 6, măt 10 lĕ ñu lĕ anŭn ƀuh yơh. Ih trŏ ih sĭ anai yơh mơi blơi. Pơjeh mơi brơi ñu lĕ. Phơ̆n mơi brơi. Lĕ prăk čĭ krŏk anai dih mơi brơi, ia jrao mơi brơi đôč yơh, free ñu lĕ. Ih pla tŏ mơ̆ng ha thŭn truh, dua thŭn truh, truh tơlơi ha blan, truh 6 blan ih prŏng, laih truh ha thŭn. Ih dưi trŏ yơh ñu lĕ, ih sĭ. Ƀuh yơh. Anŭn ană plơi pla anŭn hŏk mơtam yơh, anŭn mă pơjeh ñu, anŭn mă prăk ñu mơ̆n, mă phơ̆n ñu mơ̆n, ană pla hŏk tŏk yơh, ană pla. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn tơlơi anai ta ƀuh pla anŭn kiăng pla tơ prŏng hiư̆m pă, trŏ sĭ pơ ñu. Sĭ ñu mơ̆ pơ ñu, ñu blơi nuah hmâo đĭ ôh ñu blơi ƀuh yơh. Mơtô ñu ha, lăm sa khối lĕ ñu blơi, mơtô ñu blơi pơ ñu anŭn. 20 triệu, 30 triệu, mơtô ñu 30 triệu, blơi 1 khối, kiao anŭn. Samơ̆ ih sĭ pơ ñu mơ̆ng anŭn lĕ či kơ tơm 500, ƀôdah 1 triệu đôč 1 khối, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn anŭn, gấp đôi kơ anŭn ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tĭ tui ngă. Pơ ih kiăng trôm hĭ kiao ñu anŭn, rŭ kơ pŏng kiao ñu anŭn. Pơ ñu ƀu brơi, ñu kiao kơnuk kơna yơh. Ƀuh ih pơsĭ yă anŭn, tơdah ih pla kơtor, pla pơdê ih, pla pơblang ih, hloh kơ anŭn prăk mĕt wa. Ih lăng lăm sa thŭn. Dua wơ̆t pui, anai yơh, pui plôm anai yơh. Đa ih ngă. Sa thŭn dua wơ̆t pui. Pơ kiao ñu anŭn ha thŭn anŭn, ha wơ̆t ngă đôč, samơ̆ nua ñu ƀơ̆ng gấp đôi mơ̆n anŭn yơh. Ñu tĭng pih yơh mơneč Yuan mĕt wa ayŏng adơi. Pơ kơ Dak Lak ñu brơi anŭn kơsu. Ngă kơ kơsu ñu iâu kơ keo anŭn. Laih dơ̆ng kơ kiao kơsu. Pơ kơ ană Jrai gah Jrai lĕ kơ̆t ñu gah. Ñu lăng kiao, kiao tui anih kiao ñu tui ngă ñu pia, anŭn pia anŭn kiao ƀing đan yơh. Kơ keo ñu pia ƀơi anŭn pla. Lu mơneč mĕt wa, brơi ih thâo răng. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai ană ƀôn sang ta djăp anih, djăp kwar kơ ƀuh mơ̆ dŏ lăng mơ̆ng ataih anai lĕ. Ƀu ƀuh tơlơi hơdip.